mir za nemir nađi sad za meni lenjost za rad za meni nekog za sebe za meni nepotrebno za potrebe nađi za stare mladost za meni tugu za radost za meni prazne želje za post za meni strah za hrabrost pronađi sebe za druge puteve za meni za pruge, za meni blago za drago, ljubavlju za meni nedrago. Ispričaj priču za neme, za meni kliše za prave teme, promeni tišinu za ploče, izgovori majko i oče. I menjaj sebe i kamen, i pali i gasi plamen, pronađi uzmi promeni zahvali se boga po meni